Idanon mi kakabsat iti maysa nga naragsak, nabara nga pangablao kada kayo. Kitagyaman tayo kana po Diyos, agsipod ta dimteng manen, inted na manen, iti oras, tapno kakadwa tayo kakabsat. Nga buklen tayo, dayjay adadalin tayo, kada ito'y nga lawas. Kada ito'y quarterly tayo, iti first quarter 2024. May panggap kakabsat, iti libro, iti salmo. Kitagyaman kami, agsipod tag, tultuloy nga da kayo. Ket idinapan nga lawas, inrugi tayo kakabsat, nga nagkakadwa iti Wednesday night. Kaya nakatado digajay ko na happy midweek. Kitagyaman tayo kakabsat, mabalin tayo manan nga agkakadwa itata. Happy midweek. Actually, dati pelang kakabsat iti 10 days of prayer. Ket anyaman digajay inadadal tayo. Agbalin ko nga paset. Ken may nga banag nga usaren tayo kadayjay panagdakkel tayo iti na espiritual. Dawatek kakabsat nga nuhang kay pekadia nga nakapag-subscribe, ag-subscribe kayo. Kitagyaman kami kadigiti kakabsat nga nag-share, ag-share kakabsat kadaytoy nga panagi nadal tayo. Ket da kayo met nga Sabbath school teachers, facilitators. No kasapulan nyo kakabsat iti outline, aday iti tedmi nga outline, nga isumot lang iti naggapu kada ito'y panaggadal tayo kakabsat. Adamit no daduma, no ada iti tiyempo na, ada iti PowerPoint. Kitagyaman kami tada digiti katrabahuan tayo, nga into no maited digito yung outline, ibingay damit kakabsat kadigiti facilitators, Sabbath school teachers, kadigiti iglesia da. Dawatek kakabsat nga sakbay tayong agpatuloy ket agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Pagyamanan da kaama iti kinaimbag mo. Pagyamanan da kaama iti kinaparabor mo. Pagyamanan da kaama. Tagtultuloy nga sika dayjay Diyos nga mangayaywan, mangayayat, mang binbendisyon kada kami. Dawatin mi nga bendisyonan na kami iti sagot iti kinasirib tata. Tapno dayto leksyon mi ama ket maawatan mi. Agbalinda nga giya iti panagbiag mi iti panakipagpagnami ken ka. Idalan na kami babanti Santong Espiritu iti nagana po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ada tayon kabsat iti lesson number 3. Iti panagadal tayo kada ito nga quarter, iti libro, iti salmo. Lesson number 1, in review tayo kabsat dayjay overall view, iti lesson, iti salmo. 150 chapters, kandigay na dumadumang authors, kinuapay nga naisurat daytoy nga libro kabsat. The center is panagdaydayaw. Lesson number 2, inadal tayo kabsat dayjay request, teach us to pray. Namon tayo nga iti libro ti salmo ket nagadu iti karkararag na. Ket digijay nga karkararag iti libro iti salmo, isuda tinang isuro kada tayo. Agkararag tayo no adda iti dakkel nga riribok mo may kada tayo. Agkararag tayo, no kasapulan tayo, iti panangidalan, panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Nang nangruna, agkararag tayo, no kayat tayo nga maisublimanen, dayjay nga nadadael nga panakirelasyon tayo kenkwana. Agkararag tayo, nga aywanan na tayo ni Apo Diyos, kadayjay nga panagayat na. Kadaytoy nga lesson kabsat, lesson number 3, iti adalin tayo ket the Lord reigns. Ti Apo ket agturay. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Psalm 93
verse 1. Dahil surat, basahin tayo. The Lord reigns. He is robed in majesty. The Lord is robed in majesty and armed with strength. Indeed, the word established, firm and secure. Psalm 93, verse 1. Kada ito'y pagleksyonan tayo, kakabsat. Adda iti urnos nga kayat nang iturong kada tayo. Umuna, kayat tayo nga sungbatan, sino daytoy nga Lord? Sino daytoy nga Apo? Mikadwa, apay nga daytoy nga Apo ket isunay iti agituray. Ket iti mikatlo, dayjay nga bendisyon nga intun no palubusan tayo, bigbigan tayo, that the Lord reigns, umay kada tayo. Sino? Daytoy nga Apo, who is that Lord? Iti salmo kakabsat, ket nalawag nga ibagana. I'm referring to the principal psalmist, isuna ni Ari David. Iti famous nga Psalm 23, ni Ari David identified ni sino daytoy nga Apo. Kunana, ni Jehovah, isu iti pastor ko. Ni Yahweh, isu iti pastor ko. Dayjay nagan nga Yahweh kakabsat, it is so sacred iti Biblia. Nga naisurat laeng iti upat nga consonants. Awan iti vowel na. Tapno saan kuma nga mabalikas dayjay kinasanto iti nagan iti Diyos. YHWH. Sungin kabil tayo, Yahweh. Ni Yahweh at Diyos, isuna iti agturay. Sino daytoy ay Yahweh at Diyos? Iti pagleksyonan tayo kakabsat, inted na digiti kababalin, inaramid daytoy Yahweh at Diyos. Tapno isuna, ket adda dayjay kalintigan na he has the right to reign. Umuna, the Lord is the Creator. Ni Yahweh isuna iti ng parswa. Psalm chapter 8 verses 1, 3, 4, and 9 naisurat ket basahin tayo. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. You who set your glory above the heavens. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars which you have ordained. What is man that you are mindful of him? The Son of Man that you visit him. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Ti umunang rason no apay nga ni Yahweh a Diyos. Ket isuna iti agturay, agsipod ta isuna iti nang parswa iti amin. Siya ken sika nga pinarsuana, ken digiti amin a pinarsuana. Bigbigen da nga ni Yahweh isu tinang parswa, ket isuna iti agturay. Mikadwa kakabsat, nga isuro ti pagleksyonan tayo. The Lord is the King. Ni Yahweh isu iti ari. Masarakan dayto iti Psalm 97 verses 1, 9, and 12. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the multitude of isles be glad.
For you, Lord, are the most high above the earth. You are exalted above all gods. Rejoice in the Lord, you righteous, and give thanks at the remembrance of His holy name. Isuna ti ari. Isuna ti agituray. Gaputa isuna de jay nga agituray ko na you are exalted, maitag-ay ka ama. Kadagiti maamin nga Diyos, ket makipagragsak kami gapu iti nasantuan anagan mo. Mikatlo nga rason no apay nga ni Yahweh agituray. Ta ni Yahweh isuna iti ukom, the Lord is the judge. Psalm 75 verses 1, 7, 9, and 10 kastoy kakabsat iti na isurat. We give thanks to you, O God. We give thanks. For your wondrous works declare that your name is near. But God is the judge. He puts down one. He exalts another. But I declare forever, I will sing praises to the God of Jacob. All the horns of the wicked are cut off, but the horns of the righteous shall be exalted. Dudaduma, nagdakil di panagamak tayo, no pagtutungtungan tayo iti panakaukom. Sangkadi, no bilang adda iti umay itabalay mo. Pagamulangin ng katadda iti stood the sheriff of the court. Nga sika, ket na idarum ka, ket adda iti kasom. Anya itaramidam. No dadumang may dahi panagamak. Ngem ito'y nga setting nga ni Yahweh isu iti judge. Awan pulos iti pagbungan digiti anak na. Taapay, this is a win-win case. Awan iti panakaabak mo kadayta nga kaso. No ni Yahweh isu iti ukom mo. Ket adda iti mangibaet ken ka. Iti Biblia isuro na kakabsat nga ni Apo Jesus ket isuna ti mediator. Isuna iti advocate. Ket gaputa isuna iti mangibaet. Ket ni Yahweh isu iti judge. Anyan kakabsat nga talged nga umay kanyak ken umay kanyam nga awan iti pagbungam. Dati kunana, but the horns of the righteous shall be exalted. Itag-ay na ka ni Apo Diyos. Sino aya dahi mang pabasol kanyam? Sino aya may dahi mang pabasol kanyam? Sino iti mang pabasol kadagiti anak ni Apo Diyos? Ket anya kakabsat dahi dawat dahi nga mang pabasol kadatayo. Ti mang pagpabasol kanya tayo, kada tayo. Isuna iti kabusol. Iti bagana, daytoy nga anak mo, nagbasol, pudno. Daytoy nga anak mo, masapul a masentensyaan iti patay. Iti Roma 6:23, kunana daytoy nga mang pabasol kanyam ken kanyang. Iti subapak iti basol isu ni patay. Intun no naibagan aminen kakabsat. When all the cases, the accusations had been read, tumakder dahi aturnem, mangibabaet ken ka ni Apo Jesus.
Iti baga na ko na po pudno una na. Dahito yung anak mo nagbasol, pudno apo. Dahito yung anak mo, gaputa nagbasol, masapol ama sentensyaan, amatay pudno apo. Ngem laglagi pom uokom ni Yahweh nga ukom, the judge. Siya mismo binayada kun dahito nga basol, dahito ang anak mo. I paid the ransom. Natayak gapuk iti basol na. Ket idi nga inawat na dayjay a sakripisyo nga agpaiken ko na. Kas iti inkarim uukom nga sa sino man ang mamatiken ko na sana mapukaw no adda iti biyag na ngagnanayon. On that setting nangabak ka tadayjay nga ukom kitain na dayjay merit dayjay mangibaet ken ka. Agyaman na. Tani Yahweh ko ukom. Mikapat kakabsat. Ni Yahweh ket isu iti covenant God. The Lord is the covenant God. Laglagi pun tayo nga iti covenant, iti tulag ket between two parties. Ni Apo Diyos, kanda dya kinatulag na. Masarakan da ito'y kakabsat, ijay Salmo 105, verses 1, 8, 9, and 10. Naisurat, basahin tayo. Oh, give thanks to the Lord. Call upon His name. Make known His deeds among the peoples. He has remembered His covenant forever. The word which He commanded for 1,000 generations. The covenant which He made with Abraham. And He oath to Isaac. And confirmed it to Jacob for a statute. To Israel, an everlasting covenant. Adadtoy iti Diyos. Inrugina iti nakitulag ni Abraham. Kat amaamin a kapututan ni Abraham. Kung nadtoy kakabsat, 1,000 of generations. Awan pa nagpatinggana. Ni Apo Diyos nakitulag kini Abraham. Ni Apo Diyos nakitulag kini Isaac. Ni Apo Diyos nakitulag kini Jacob. Ni Apo Diyos nakitulag iti agnanayon atulag kini Israel. Pastor, hangka mga Israel, uri si kakabsat hangka mga Israel. Outside of the blood, dayjay nga dara ni Abraham, kenda ito nga Israel, managanan tayo nga hintel. Iti pagyamanan tayo kakabsat. Iti ibanghelyo ket saan nga exclusive nga agpaay iti Israel. No, mapantayo iti Roma Kapitulo 11. Inyarig kakabsat ni Pablo nga daytoy nga pagarian nga isu iti nakitulagan, a covenant ni Apo Diyos ken iti Israel. Isu na kakabsat iti maysa nga kayo iti ulibo. Dagitoy nga sangsanga isuda dagiti Israel. Ket iti argument ni Paul kunana no iti puon ken iti ramot ket nasantuan. Nasantuan ni Apo Diyos, nasantuan ni Apo Jesus. Dagiti sanga ket nasantuan. Sa inbaga ni Pablo, ket nangalay iti sanga iti balang nga ulibo, a wild olive. Sana insulbong, he grafted it kadaytoy nga puon iti ulibo. Ijay nga ayan dayjay covenant, dayjay nga adan iti tulag.
Inlawlawag ni Pablo kabsat, daytoy nga sanga nga naggapu iji balang nga ulibo, ket da kayo hintel. Ket idin an isulbong, daytoy nga sanga nga balang nga ulibo. In short, idin nga naisulbong, adopted, daytoy nga hintel, sika ganiti siya. Kunana ni Pablo, sika moten makiraman, you share the fatness, dayjay nga kinalumag, dayjay nga fertility, dayta nga ulibo. No anya iti kanen, dayjay a natural asanga, manipod ka dayjay ramot, manipod ka dayjay nga poon, kastamoten iti kanem. That is your nutrient. Isu nga no, nakitulag ni Apo Diyos iti Israel, sika nga kamkamang iti spiritual nga Israel, gapot inawat mo ni Apo Jesus akas personal na madubot mo, you are now part of the covenant. Daytoy nga Apo, the Lord, itata, ket inbaga na meten, dayjay atulag na, everlasting atulag na, nga intulag na iti Israel, agpaay meten kanyam. I praise the Lord for that. Anya iti nadal tayo, sino daytoy nga Lord, inlawlawag iti libro ti Salmo, isuna ni Yahweh. Ni Yahweh, isuna iti creator. Ni Yahweh, isuna iti ari. Ni Yahweh, isuna iti judge. Ni Yahweh, isuna iti covenant God. Iti mikadwa nga paset, iti leksyon tayo kapsat, apay, nga ni Yahweh ket agturay, why does the Lord reigns? Iti Salmo 100 verses 1 to 3. Basahin tayo kapsat na isurat. Make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord is God. It is he who has made us, and not ourselves. We are his people, his sheep of his pasture. No adda kakabsat iti nadeket nga panangiladawan, if there is a very clear picture of personal relationship ni Yahweh ken dagiti tattao na, it is dayjay nga relationship iti pastor ken ti karnero. Tauray di Psalm 23 kunana ni Ari David, ni Yahweh isu iti pastor ko. Kunana metlaeng iti Salmo 100 kunana, we are his people, the sheep of his pasture. Gaputa isuna kakabsat. Iti pastor, siya iti karnero. When I'm giving an evangelistic crusade, I like to deal on John chapter 10. Tainto no maawatan ti tao kabsat. Iti relationship ni Apo Diyos ken dagiti anak na. Nalalakada nga isurrender iti amin da ken Apo Diyos. They will let Yahweh reign. Kunana Apo, saanen nga ti pagayatak iti masurot, no diket di iti pagayatam. Iti kanayon ko nga saludsuden ket kastoy. Sino iti mas masirsirib? Deje pastor, uno je karnero. Deje nga ng parswa, uno ti tao a pinarswana. Everybody will have one answer. Masirsirib iti Diyos ngam iti tao.
Since that is the case, anyaman nga ibaga ni Yahweh, ta isuna nga rod tinang parswa, isuna nga rod iti pastor. Siyak a pinarswana, siyak nga karnero na. Isuro na kumadye kababalin ti pudno nga karnero. Tati kunana ni Apo Jesus, ti karnero denggen na ti timek di pastor. Ti karnero sumurot kaday di nga pastor. Intunno dinggem, intunno surutem, day di nga pastor. Sino? Ni Yahweh. Nag-decide ka, kunam, Apo, sikan, iti agturay. And when you let God reign, let God take control, adda kakabsat, iti bendisyon. Dito ti mikatlo, ken maudi nga paset eleksyon tayo. What are the blessings when we let God reigns? Intun no palubusan tayo nga ni Apo Diyos, ti mangiturong iti amin tayo. Anya di nga bendisyon, nga malakam tayo. Psalm 95, verses 1 to 3, sa tayo mapan, iti 6 and 7. Naisurat, kat basaan tayo. O come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation. Let us come before His presence with thanksgiving. Let us shout joyfully to Him with song. For the Lord is the great God, and great King above all gods. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. No dayjay nga Diyos ni Yahweh nga nang parswa. No dayjay nga Diyos nga ni Yahweh ket isu ti ari. No dayjay nga Diyos nga Yahweh ket isu ti nakitulag. Kabsat ko, amin, amin, akasapulam, ited ni Yahweh. Everything that you need, God will provide. Dahil kang kantahin tayo kapsat, all that I needed, your hand has provided. Taapay ni Yahweh, isu agiturong isuna iti agturay. Laglagi pa, ni Yahweh ket ay-ayatin na ka. Laglagi pa, ni Yahweh ket ingkarina nga bendisyonan na ka. Kuna nakakabsat ni Ellen White, in the book Steps to Christ, page 15, the more we study the divine character in the light of the cross, the more we see mercy, tenderness and forgiveness blended in equity and justice, the more clearly we discern the innumerable evidences of a love that is infinite and tender, pity surpassing a mother's yearning sympathy for her wayward child. Dayjay ni Yahweh. Ay-ayatin na ka. Isung isuro tayo, dahil libro tayo, kabsat adadalin tayo about some. That the Lord reigns. Ket gapu ta isuna iti ari iti panagbiag mo. Tungpalan na. Dagiti amin nga inkarina nga agpaiken ka. I will have to repeat that. Because the Lord
is the King of your life. Yahweh the Lord will fulfill His covenant with you. Ket gapu tatong palen ni Yahweh digitiin karina. Anya pagbukngam. Anya pagbuknam. Aramidin tayo kakabsat iti agtalek. The word there is trusts. Amuyo digiti panagtalek, digiti ubing ka digiti naganda. Let me close it with an illustration. Ti ama na panjitaltalon, nasa palaunay, nabati kakabsat iti pagtaenganda, tay anak ng 3 years old. Pagamulang ng kabayatan nga day taltalon na damangag na ngaglalaaw, there was a siren, day iti fire truck. Kitain na di direksyon, at day iti mapupuuran. Kitain na di direksyon, it was their house, ket mapupuuran. Taray tinaramid niya. Kaya't na nga sumrak, ngam saan laputandan kakabsat, because almost every part of the house adan iti apoy na. The second floor, taon pa yung muluuli day apoy. Napan kakabsat day ito yung nga ama. Iti abay iti bintana, ket kuna na JR, ay iban na dyan ang na, do you hear me? Iti uneg iti mapupuuran nga balay, there was a small voice of a 3-year-old boy. Yes, Dad, I can hear you. Now listen, go to the window. Stand on the window. Napan kakabsat da jubing. Ket kunana da amad, son, jump. Kunana da ubing, Dad, kunana, it is so dark. Nakasipsip nga, Daddy, awan iti makita. And then the father gave the assurance. Son, you cannot see me, but I can see you. Jump. That little boy trusted his father. He jumped. And in mid-air, dayjay nga napigsa, dayjay nga anaayat, dayjay nga ima iti amak, caught, dayjay nga ubing. And the boy was safe. Kasta ka, kasta ako man. Gaputan ni Yahweh, ni Jehovah, the Lord reigns. We can put all our trust in Him. And because He is the covenant God, He will fulfill what He has promised for you. Ay ayatin na kani Apo Diyos kapsat. Agkararag tayo. Managayat kan man ang asing nga Diyos, agyaman kami. Tainsuro na kami. Nga sika, nga Yahweh. Iti nang paraswa kada kami. Ti ari iti panagbiag ni. Iti mangtungpal kadag iti karkarim, magsipod ta, sikaket amum iti tulang mo. Ket sikaw Diyos iti mangpakawan kada kami. Because you are the judge. Kitagyaman kami ama, taing karim, nga no intun no ipalubos mi akas may nga pastor nga mangidalan kadagiti pangen iti karnero na. Ama, saan na kaminto nga baybayan? No diket di iturong na kami. Kadagiti nalasbang a pagaraban. Kadagiti maamin na pagkasapulan mi o Diyos. Ited mo, nagpahi kada kami. Sursurwan na kami o Diyos ng agtalekken ka. Aramidem dayet tulag mo iti panagbiag ni. Agyaman kami o Diyos. Iti leksyon ngayon surum kada kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen.
kas iti kanayon nga ibagbagami kakabsat, ay ayatin na ka ni Apo Diyos. Ay ayatin na kayo may. Ingano no may ngalawas manan, ni Apo Diyos itimang bendisyon ken ka. Please share, kadagiti gagayem mo. Thank you very much. Ingano no may ngalawas manen kakabsat.